Kalau masalah diare sini kan mungkin banyak teman-teman di rumah ibu-ibu juga bingung gitu ya kalau ketika anaknya diare. Nah, kapan sih harus ke dokter? Ya, pertama kalau misalnya anaknya masih bisa makan minum, tidak demam juga masih bisa turun dengan obat penurun panas yang rutin, yang biasa, anaknya masih bisa makan minum bagus, buang air kecil juga masih sering, tetap tenang dan tetap berikan minum, makan seperti biasa. Oke. Ya, seperti biasanya tentu saja yang tidak berlemak, tidak Ya. banyak goreng dan tidak dairy. Kalau misalnya dia keluar terus, misalnya lebih dari 6 kali sehari, anaknya lemes, buang air kecilnya jadi jarang, demam tinggi, nggak bisa makan minum sama sekali, nah itu indikasi dibawa segera ke IGD. Oke, Heeh, ya. oke. Karena udah tanda-tanda dehidrasi.